Club Junta, building better Africa. Mulibwanji ya Malawi lero pa 9 June 2025 abatu mnthawi ino ndakupezerani nkhani imene ili pa masamba anchezo yomwe ikukamba zokhudzana ndi ma candidates onse amene akupikisana nawo mu chisankho cha pa 16 September 2025. Abatu tikutanthauza kuti akukamba za anthu amene akupikisana nawo pa mpando wa president kuyimirira dziko lonse kapena amene akuyimirira uphungu wa ku parliament madera osiyanasiyana komanso akuyimirira pa ukhansala. Nkhani yomwe akukamba apa ndionena kuti akufuna ndithu onse amene akupikisana nawo akasonkhane nawo pa msonkhano umene ameke akonza. Ndipo msonkhano umene ameke akonzawu ufunikira kuti candidate wina aliyense akapezeke koyekha nakakhala nawo pamene akukawafotokozera kuti mapepala omwe angadzafunike pa tsikuli ndi ati. Tsono apa ndikuwerengereni nkhani yonse mwatsatanetsatane. Bungwe la Malawi Electoral Commission MEC lapempha andale omwe akufuna kupikisana pa mipando ya kansala phungu komanso mtsogoleri wa dziko kuti atenge nawo gawo pa mkumano omwe bungweli lawakonzera pofuna kuwafotokozera zambiri za mapepala omwe atenge ku bungweli. Mneneri wa bungweli Sangwani Mwafulirwa wauza mzati kuti mkumanowu uchitika lachitatu pa 11 June 2025 makonsolo onse mdziko muno. Mwafulirwa wadziwisa andale onse kuti kulipira ku bungweli ndalama yosonyeza kuti akufuna kudzapikisana nawo pa chisankhochi iyamba pa 10 June 2025 malingana ndi bungweli la MEC. Bungweli lidzalandira ma nomination paper kuchokera kwa omwe akudzapikisana pa ukhansala pa 20 mpaka pa 22 June pamene pa mpando wa phungu bungweli lidzalandira mapepala pa 1 mpaka pa 5 July. Zonsezi zidzachitika ku ofesi ya mkulu wa chisankho kudera. Posachedwa pa bungwe la MEC linati pa mpando wa mtsogoleri wa dziko wopikisana akuyenera kulipira 10 miliyoni Malawi kwacha. Pa mpando wa phungu alipira ndalama zokwana 2.5 miliyoni abambo komanso 1.5250 amayi ndi aulumali komanso achinyamata pamene pa ukhansala alipira 200,000 abambo 100,000 amayi aulumala ndi achinyamata osaposera zaka 35. Olemba Evans Ronix Matora ku Blantyre. Nkhanitu apapa ikutha kumveka bwino lomwe kuti anthuwa akutanthauza chani kwenikweni. So pakali pano anthu ali kalikiliki kumafotokoza kuti yayi Professor Arthur Peter Mutharika ali komwe ku South Africa kulimbana ndithu ndi moyo wawo kuti akhale ndi moyo wa thanzi. Koma ife pano a Club Junta YouTube channel tilibe umboni okwanira kuti tikathe kutsikimiza zoti mkulu yudi akudwala kapena akutani. Koma umboni omwe takwanisa kupeza ndonena kuti mkulu uyu wakayendera mapulogalamu ake za private. So ngati zili za private mwina potengera kuti mkulu uyu ndi otsutsa boma khonza kukhala kuti akupita kukasaka ma sponsor oti amuthandizire kugwira mkono pa nthawi imene pamafunika akangachepe kuti akwanise kupangira kampeni komanso ndi njira zina, pakuti kampeni sikuti ndi andale onse amene amagwiritsa ntchito ndalama za mthumba mwawo kapena ndalama zimene amapatsidwa. Nthawi zambiri zimakhala zokapempha ma sponsorship, kukapempha mabankimu, kukapempha ndithu angakhale makhumucha ena ndi ena amene akudziwana nawo amene amamvana nawo amacheza nawo bwino, angakhale sokapempha boma imene ikulamula mu dziko lina kapena boma imene liyotsutsa kapena kuti chipani chimene chichotsutsa mu dziko lina, bola ngati chipanicho chikuonetsa kuti chili ndi mphamvu kapena kuti chili ndi ndalama zoti akhonza kupanga sponsor chipani china chimene chili chotsutsa boma mu dziko linalo. Ndiyeno mpovuta kuti tifalitse uthenga onena kuti yayi Professor Arthur Peter Mutharika akudwala
ndizo tilibe nazo umboni. Komanso tikuwuzeni ichi, inu musadere nkhawa kunena kuti mkulu ameneyi akapezekako mkumanowu ndizotheka iyeyo osakapezekako. Chifukwa chani? Ndizimaloledwa kutuma munthu amene akukakuyimirirani. Motero ngati mkulu ameneyi sakapezekako, obviously ndizoyenera kuti akhoza kutumiza munthu wina wake amene amamvana naye zochita, amene ali naye mu line imodzi. Fuka sangakatenge munthu oti samvana naye bwino nkukamutuma kumalo ngati kumene kwapita ake abweresa uthenga osemphana ndi zimene akauzidwa kumene kuja, kapena kuti ngati kuli kuphunzira akhoza kubweresa uthenga osemphana ndi zimene aphunzira. Inenso pano pakali pano ndinachonso chikhulupiriro kuti kumkumano umenewo zoti Dr. Lazarus Makafe Chakwera ngakapezekeko ndikukayika, ndilibe umboni yes, koma ndikukayika akhonzanso kungotuma munthu kuti akawayimirire. Chimodzimodzinso andale ena onsewo kuti akhonza kutuma anthu awo, ndipo ufulu umenewo ali nawo and palibe amene angawaletse. Motero musadere nkhawa anthu pakuti zinthuzi sikuti ndi munthu mmodzi yekha, koma ambiriwo akhonza kutuma anthu. So tiyeni tione ma comments anthu pa nkhani imeneyi kuti iwo kumbali yawo achilandira bwanji. Tuona papa pali comment ya Dennis Dino Kachere, oyendetsa mwambo oyendetsani osamango wapusisa anzanu meki kumamva zokamba ena kapena ajawo basi. Okay? Apa pali Enaya Kakobwe akuti zamveka ndithu. Apa pali Lars Ofewa Piri ndi chamba chimenecho. Pali Ephraim Chirombo bola akachotsetse koma anthuwo zoyambitsa mapokoso chifukwa chikusamva sitikufuna. Comment imene yativuta kuimvetsa. Komano nkhani yayikulu ndionena kuti onse amene akupikisana nawo makamaka achinyamata mukuyenera kusungira ndalama ndithu zimene ngati mukufuna kupikisana nawo pa ukhansala ndi kuti ndi ma 200,000, kwa amuna akazi ndi ma 100,000. Motero muli ndi mpata onse oti mukhoza kuzikonzetsera kuti inuyo pa tsikuli muzathe kupikisana nawo, kapena kuti dzina lanu, nkhope yanu izapezeke nawo pa ballot paper. Zipani zilipo zambirimbiri mdziko muno, ena akutha kuyimirira independent, ena nkumasintha ndithu zipani mmene angafunire, koma uwo ndi ufulu wanu. Ife tikafika pamene patisirepo mpa, koma pangani subscribe, share and comment kuti zambiri samakuphonyeni. Zikomo kwambiri. Club Junta, building better Africa. Club Junta, building better Africa.